YBA tang ye tangthaomo rao, tongthaomo rao le sa ye pho paimai ya takhu rao. Kma hing khe, tini boro Mongol Sing para hingmo rao le, miya khe phuh sa ro meeting thangnai phuh phuh se khna tong ou. Tini YBA tang ya mi khe, aini Bru takhu rao ro tong yamo nuh ya khamo ang. YBA tangmo dei yo se, tini ha suhtham suhbroi chung sai pring khe tonglai phi ja pho, YBA dei yo chung bkha nuh sraolaimo, bong kha de na, YBA tang ye ang khakchangmo himba, YBA tang ye jala kamo takhu rao. YBA rao samung tang ou, keha brouh biaram, bo kau no bar bar ma sa ou, biaram mai yag mi, bini nouhkhong rangkho poicha ka ya, bini abo rugi no treatment khe nai ni bini the phaing kroi, khomota kroi, abo dei ma no pho. Chini bromnang Doctor G B sir, bini YouTube ni dei yo khe ye, bo YBA ni tuiphangmo dei yo, bini YouTube dei joto takhu rao nangkhruhmo sailai ja khe, chini Bru officers tongnai rao, chini Bru rubber racha tongnai rao, chini Bru business khenai rao, chini Bru driver khenai rao, jan yak mai jamo, khauba, khausi, 10 teka, 50 teka khemo bai, 40,000, 50,000, are khe ka ye treatment khe ri ye, success khe nangkhruh ye, rugi hamri himo rao pho tong ou takhu rao. Bong kha de no YBA rao jati ni samung tangmo. Prosason no samung tangma rao no YBA rao khaja ri ya tangmo khe drugs. Tamo elaka wo drugs. Rono ni elaka wo ksai de ksai phai, ksai phai ya siya takhu rao. Drugs la ye kma ong. Aboro je mai msing ang ongkar spai ye khnari ni saohthaih nai. Prothomoto drugs broi la ya kho, sikla, pore tong kho khe nai drugs la boi phuh ba ma khe nai. Bung ro chini Mongol Sing para ni ye jodi unang tong khe, bini mma-mpha khe sisa de bung no lekha pora khe mai no hing ye, sai kau samo rao de khna no hing ye, nini Holy Cross Dima English Medium School kaham, Don Bosco Dima English Medium kaham, jemon Agartala, nini Silchar, Kailasahar, Shillong, Delhi, Guwahati, bodei ma zaga wo kosto khe hoih ye phnuh. Abo bsa khe kma ou, drugs boinai rao kau si do, pa student ya. Jokhon drugs boi thanng pho, wa pa, ale tuition teacher lamo, master lamo je khrouh tham kau. Khe je mma-mpha to mai ri mchu mi, rao hoihkla, jam sara khe tuition pho thanng ya, drugs ye tong ha. Ong dei, ong dei, ong dei, abo nouh bara bung tongmai ya ha, rang kroi thanng mi, nouh no gre souhphai ha. Jokhon bung nouh souhphai pho khe kma nai, bini bsa khe kma nai, rure re khe tam thi chári dei thanng ou takhu rao. Na lekha pore nma bini thi phaing tong ou, na tang chá nma bini thi phaing tong ou, no, phaing kroi thanng ou. Abo khe kma nai, nouh no klái phai ye, pum klái nai, pura bini life garbar khe nosto ong thanng ou takhu rao. Akhe tre kma phi lapainai rao, bsa khrouh mpha, khrouh ni mpha broi lapai droi nai rao. Abo je takhu lekha pore bini life to kroi kha. Broi lapai droi khe poila khe drugs ri nai, mar, ko bini bihih rnai tangmo khau phanai, bini bihih ni kutai kaham khau phanai ma mi, khau pha mi, drugs ri nai nang mi. Phadei, phadei no khulma ni paisouh ha. Paisouh phuh khe kma nai, para ni nini mama ni, mtoi ni, mkmoi ni, miyong ni, rubber khau phanai, nouh rnai kaham tongmai ya phathar wo khau phanai, phathar wo tuktoma tongmai ya khau phanai. Yakgu thaoh khe, tang chári mai ya bihih no, bihih bai dur kau ya. Bini life ses ong phi ha, bung kha de no drugs lamo. Taoh khe phai phi sti. Abo dei ma rao no naituh ye YBA rao. O takhu rao, chung le bodei khe le, chini next generation, bsa mtoi le nosto ong pai nai ha le. Nouhkhong kmam nai ha le. Chini future wo chung no bai saonai spo tong nai ha la. Are he YBA rao counseling khe ye, para para berai ye, akhe le chaya hai phrungmo bai. Tini yo, chini Dimasa North Anando Bazar dei rao wo drugs ri nai kroi kha takhu rao, YBA rao sothaimo bai. Bung kha de no YBA rao, keha ni bsa kaham, keha ni mtoi kaham, keha ni nouhkhong no bache ri ye laruhmo. Bung kha de no YBA samung tangmo. Te YBA rao kma samung tang? Chini Bru ni society, chini Bru ni culture, chini Bru ni somaj wo ake phunchi yo ong ye phaimo. kormo tongre hai chini re khrouhnoi sisa khe ma salai phi ja ou. Mai tuimung mung ya, mai tuimung mung ya ma salai ou. Taoh khe le ma salai khe kmang phi, sa de sa salai khe, bihih rom khe ma, mung pho mai ya tma bo tma hena de, tena de, chamrok mrok pho khe chal, company khaih phi thanng nang kha. Bsai no berai ye. Bsai bai sak balai phma se. Abo dei mano pho YBA rao Agartala airport wo kaso ye, laruh ye council khe bsai no yaphai ye, biba bini bsai bamsai khe mota pho proman tong takhu rao. Ro airport wo mai ya khe, Bengaluru chini YBA tong ou, nini chini Ahmedabad wo YBA tong ou, Gujarat wo tong ou, Rajasthan wo tong ou, je je zaga thanng bo YBA bai kha yag ya takhu rao. To khe broi rao, to khe kla rao pho phisti. Ba de balai, balai khe nudima broi lai ya. Cho, thamle khe bo company yo, bihih no berai ye. Jang bihih khe le, bo pho thi thi, khe mai bu kari ma che khe, ma tong ja ou. Abo dei ma rao no pho, YBA rao khe, skaoh yama bai khe ye, skaoh hoihmo le chini keha generation nosto se takhu rao. Bini bsai skaohmo no le nosto se hing ye YBA rao ba khe, rang khopoi ja pho rom ya, counseling khe ou. Takhu rao, khaphang kaham bai khe kose di, khaphang kaham bai khoma saing di, nung khoma mai nai. Even YBA rao bai pal tong di hing ye sa no, counseling khe ye, chung, taoh wo hisab bo yak song ni pai mai ya, bujai nouhkhong spai ya khe pho, YBA rao laruhmo tong ou takhu rao. Khe bai ye, sudo bo thaoh ya. Tre tre, para bai para, aro phelai khe, khe wailai ou. Montro haima bai wailai ou. Abo dei ma pho takhu rao, abo dei ma culture chung sláilai sna, bodei ma rao se YBA rao sakhlai khnari ou. Khe tamo nang, YBA rao bosu samung, jati bai khakla ya chao tang ye, bini bsai kaulai ni mano pho, khaja ya chao ye, kangkhong ya chao ye, nouhkhong khe ri ou, bsa mtoi drugs ai nosto ong tongmo no pho bujai ou, elaka wo sikhau mangkhau kloi tongmo no pho bujai, bung no akol kaham khe ou, bini bagan tangpai mai bo tangkhruh ri ou, lekha pore mai bo rang ri nangkhruh ou, YBA rao nangkhruh ri ou khe, YBA tang le nang tang de mchu takhu rao. Tang de mchu, joto ya song nai le, joto le tang chu, tang chung ou, kma mi, YBA rao kha de no, gboima tong ou. Ar kamo bai, habo hathai!